panjang sinenging sabda sabda uning sinenging sabda sugi pangarti Jaya ngaran Mendra winulan sastra tinwara panjang kang ngawuwus ananggihipun dados Purwadara Purwa wiwitan Tupitara kedaton kelis kapiwarti dados gentur tinutur mangun catur dadi bubukakan carita kawontenan salebeting karaton negeri Siluman inggih negeri gunung kapitu Prajang Nagara Abibisik Prabu Durjana Murka remagan klian Patih Durjana Patih lan Senopati Durjana Reksa kiwat tengen si kepenang tamsir gara benih sana salimpung wadia bala dam dama kot butahan kot buta dasar negara hukum paskis ditaktor senyata watek wantos Prajang Nagara Katurunan Siluman makaten pengandikannya pun sentak sengor saimbang sareng kayaan ngandika Patih ingsun kadangku dhewek coba merene mangsing barek tutuk ya Abudal nuwun paduka Unyuk sumaga abdi Gusti pun patih ngaturkeun samapangabukti kuanyuk panjenengan diterima samapangabakti awak maneh Senopati ku dewek bagi reksa Jika pinodamel paduka sumanga abdi nyangakeun suwah pangabaktos Gusti kula diterima syukur bagian nuhun Gusti salajeng Purwa Gusti kersa nyarurji simabdi aya aya penting nuhun ya antos ku abdi Gusti bujeng hingga kapunutan naga emutan larapati kapihatur ku hanyuk paduka syukur bagian atuh kakak Kang Patih yang akan baktos tirayi panjenengan nuhun ditampi wakan kalih nanti eta tina naon rupi kalepatan mugi ulah kira ngahapunten kaji sima abdi malum jalmi bodoh balilu malum kaula jalma hampuraeun muga Gusti ngahapunten ya pada saling malumna nuhun Gusti diantos paduka dalem syukur bagja
Satya Sawurnira kang tandana panjang sinenging sabda sabda sinenging sabda sabda sawurniratan ana panjang sinenging sabda wala bakti kang dening asih kang dening asih kaya kang asih aja ketara pinanjak layang layang kang keri wis mama remiang pinanjak layang layang kang keri mama solen rakatun pawarsa katun pawarsa wala salin sumabda salin sumabda di Karaton Negeri Siluman Gunung Kapitu ingkang dados Prajang Nagara Bisik